Başkanım, malumunuz Türkiye 7 Haziran'dan sonra bir kaos ortamında görünmekte yani. Evet. Ve erken genel seçim kararı alındıktan sonra 1 Kasım erken genel seçimleri olur mu veya ertelenir mi? Hele bugün olan bombalı saldırıdan sonra 1 Kasım genel seçimleri olabilme durumunu nasıl görüyorsunuz? Şimdi hızlı bir şekilde gireceğim. Bir defa öncelikle HDP'nin Türkiye'de bu kadar yükseleceğini kimse tahmin etmiyordu. Evet. Şimdi devlet PKK ile görüşüyordu. Kandil'le ve İmralı'yla anlaşmasında işte HDP parti olarak seçime girecek, barajın altında kalacak, AK Parti 400 milletvekili elde edip başkanlık sistemini getirecekti ve Oslo görüşmelerinde kamuoyundan gizledikleri, herkesten gizledikleri o vaatleri açıklayacaklardı. Burada bu anlaşma bozuldu. Nasıl bozuldu? Bazı kesimler, yani marjinal oylar diyelim ve bazı kesimler HDP'ye sempati duydu veya AK Parti başarılı olmasın veya diğer siyasi partiler başarılı olmasın deyip oy verdi. Oy vermesiyle birlikte %13 HDP oy aldı ve 80 milletvekiliyle meclise girdi. Bu tabii hükümetin ve oradaki mutabakatın çözülmesine, bozulmasına neden oldu. Önce Cumhurbaşkanı çıktı, açıklama yaptı. Dolmabahçe açıklamasını yok sayıyorum. Ardından Yalçın Akdoğan da çıktı. Dedi ki madem barajı açtılar artık filmlerde görürler süreci. Ardından seçimde çıkan bu neticeden sonra işte koalisyon kurulursa özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin yolsuzlukların üzerine gidilsin protokolünde o maddeyi koymaya çalıştığını gördüğüm zaman hükümet yolsuzlukların üzerine gidilmesin düşüncesiyle mutlaka tekrar seçim istedi ve Türkiye 1 Kasım'da seçime mahkum edildi. Şu anda bütün siyasetçiler yorgun, bütün siyasi partide çalışanlar yorgun. Fakat maalesef mutlaka Türkiye'yi seçime götürecekler. Bütün güvenlik zaaflarına rağmen buralardan belki oy devşiririz düşüncesiyle Türkiye'yi seçime götürüyorlar. Ama bana göre çok sağlıklı bir seçim olmayacak. Çünkü şu anda görüyoruz yani silahların ve ölümlerin gölgesinde Türkiye bir seçime zorlanıyor. Vatandaş yine yani düzgün, istikrarlı bir karar veremeyecek. Çünkü gerginlik ve şiddet en üst noktada. Ama bundan sonrası bana göre yani AK Parti'nin bir hesabı var burada. İşte insanları bezdirip özellikle doğuda belki insanları sandığa getirmeyiz, katılımı çok düşük tutarız ve biz tek başımıza geliriz düşüncesiyle hareket ediyorlar. Ama 4 partili sistemde gelmeleri mümkün değil. Ben şöyle bunu bağlamak istiyorum. Bir tarafta AK Parti Türkiye'de gençlerin yani polisin, askerin ve yiğit gençlerin ölümüne göz yumuyor. Bir tarafta HDP seçmeninin ölümüne göz yumuyor ve Türkiye insanını 2 partide aldatıyor. Yani burada çözüm bana göre doğuda da, batıda da, Ege'de de, Akdeniz'de de, Karadeniz'de de Türkiye'yi ve Türk insanının tamamını samimi olarak kucaklayacak, bir şemsiye altına alacak tek siyasi parti ve tek istikrarlı parti, yani söylemleriyle istikrarlı parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bu hafta içerisinde Sayın Genel Başkanımızın televizyonlarda bunlarla ilgili özellikle açıklamalar olacak. Koalisyon neden kurulmadı, onunla ilgili açıklamalar olacak. Sanırım Perşembe günü. Siz de inşallah oradan dikkatli izlersiniz, beraber izleriz. Daha sonra da yine bunu geniş bir şekilde değerlendiririz. Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, Türkiye genelini konuştuk seçimlerini. Şimdi Şanlıurfa'ya geçelim. Milliyetçi Hareket Partisi İbrahim Özyavuz'un önderliğinde 7 Haziran'da 45.200 oy çıkarmıştı, evet, Şanlıurfa'da. Tabii ki bu 45.200 oyun Eyüpiye ilçesinde 5.000'ini almıştınız. Evet. 1 Kasım erken genel seçiminde Hasanoğlu'nun da katılımıyla Eyüpiye ilçesinde oy oranınızda nasıl bir gelişme olacak? Hasanoğlu'nun bizlere yani size faydası olacak mı? Seçmenleriniz bunu merak ediyor. Tabii ki 7 Haziran'da biz gerçekten çok güzel bir çalışma yaptık. Bizim oyumuz yani başladığımızda 2011'e göre kıyasladığımızda 21.000'de. Bunu bir defa 45.000'e yükseltmek hiç kimsenin beklentisi değil. Yani Milliyetçi Hareket Partisi bu kadar yükseltebilir mi? Yükseltemez diyorlardı. Hatta çok çevreler CHP'yi bizden daha önde görüyorlar.
Ama bizim güzel bir çalışmamız vardı. Geçmişte de benim il başkanlığı döneminde arkadaşlarımızla beraber, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber Urfa'da yaptığımız çalışmalar ve sonra bizden sonra gelen yönetim ve seçilmiş arkadaşlarımızla birlikte bu oranı Türkiye'de gerçekten, yani oran olarak baktığımızda Türkiye'de en fazla oyunu artıran il durumuna getirdik. Yani 45 bin oy küçümsenecek bir oy değil. Fakat maalesef biz 3 bin gibi bir oyla milletvekilliğini kaybettik. Sebep şu, bir defa insanlar bizim 2011 yılında aldığımız oya göre yola çıktılar. Bizim kazanacağımızı bilselerdi bize daha fazla oy verirlerdi. Ama şimdi bizim elimizde bir taban var. 45 binlik bir taban. İnşallah Hasan Oğul kardeşimiz ve diğer gelen arkadaşlarımızla biz bunu 2'ye 3'e katlamak istiyoruz. Ama Eyyubiye'ye hasır bir soru sordunuz. Eyyubiye ilçesi tabii ki bizim en fazla oy almamız gereken ilçelerden birisi. Yani özellikle benim bölge olarak da Hasan Oğul'da, çünkü Urfa'nın merkezinde bir ilçemiz. Biz Haliliye'den 7.000 oy aldık, Eyyubiye'den 5.000 oy aldık. Karaköprü'den 3.200 oy aldık. Yani toplamda 15.000. Bizim hedefimiz şehir merkezinde bu defa en azından 30-35 bin oy civarındadır. Bana göre de bunu gerçekleştireceğiz. Çünkü geçmişte işte Hasan Oğul kardeşimiz Saadet Partisi'nden geldi biliyorsunuz. O dönemlerde mahalli seçimde 42 bin civarında oy aldı. Bunun 6-7 binini iptal ettiler. İşte 34 bin civarında da oy var. 33-34 Şimdi artık burada insanlar bunu görüyorlar. Yani Urfa'da siyaset yapan aktörler çok önemli. Kim ne derse desin. Yani bu aktör şöyle, bu aktör böyle eleştirilere de maruz kalsak bildiğimiz bir şey var. Aktörler önemli. Şimdi geçmiş dönemde Sayın Nebati geldi biliyorsunuz Urfa'ya. AK Parti bütün o çalışmasına rağmen Genel Başkan Yardımcısı ve Urfalıydı. 7 vekil çıkarabildi. Bu dönem bana göre oyları daha da düşecek. Çünkü Sayın Nebati'nin hakikaten, yani her ne kadar Urfa'yı çok bilmese, tanımasa da Urfalıydı ve bölge olarak da Viranşehir, Ceylanpınar bölgesini kapsıyordu. Orada da geniş bir ailesi ve akrabalar vardı. Şimdi o heyecanı göremiyorum. Faruk Çelik Bey zaten biliyorsunuz Bursalıydı. Şimdi ben bazen kendisinin şeyini görüyorum. Zaten kendisinden başka herhalde billboardlarda kimse yok. İşte sözümüzün eriyiz, Urfa'nın neferiyiz. Buradan kendisine sormak istiyorum. Sözünün eriysen, Urfa'nın da neferiysen bir soruya cevap ver. 763 proje yaptırıp Urfalıların önüne çıkardığın belediye başkanın nerede? Bir defa bunun hesabını ver, sonra Urfa'nın neferi, sözünün eri ol. Ama sen ne sözünün erisin, ne Urfa'nın erisin, ne de neferisin. Sen Urfalıları sömürdün, Urfa'yı bitirdin ve çekip gideceksin.